Kanindot sa mong view. Pauli na mi from Yena guys. Kunya kay gahi mag-u ang isa. Di mo mutuo sa Google Map. Lahi-lahi siya og way niya awa. But then hindi nagsisisi. We're having a Schunen Aussicht. Aber not good ang weather is so Regen hier. Schlechtes Wetter. Schlechtes Wetter. Nur Regen. Das ist alles Farm. Getreide. Ja. For bread. Alles nass. Ja, alles Können- nass. Können nicht ernten. Alles wet. Ja. Schön. I like it. Pag mo dato lagi ko po mo palit ko farm. Unya akong balay kay dili. Di ko gusto dapli og kalsada akong balay kay sabang sakyanan. Di ba? Ayan. Namong kwan view. Sige, puro ni siya maliko ron kay mang di man mo to sa Google Map. But then we have so schön. Schönes Aussicht.